Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotai ia angni gitalgipa video-ona. Andakemna da·alde anga na·simangna ian free na·simang tangka kamaiani application-ko anga na·simangna ra·baha. Na·simang video-ko bon·e niangemna na·simang free tangkarangko kamaina gita nanggen. Iano na·simang deposit ka·na gita nangjawa, recharge ka·na gita nangjawa, mamung dakna gita nangjawa ne. Na·simang video-ko bon·e niaibo, mai dake free tangkarangkora kamaigen, mai dake free-ara tangkako man·gen. Na·simang sign up ka·ani free 500 coins-ko man·gen ne. Free na·simang sign up ka·ani 250 coins-ko man·gen. Andakemna iarangko maikai withdraw ka·na gita nanga aro maikai income ka·na gita nanga. Video-ko skip ka·gija bon·e niangbo, na·simangna anga gital application free tangka kamaianiko ra·baha. An·ching da·o video-ko joljol niangna. Ripengrang, da·ode maikai sign up ka·na gita nanga, anga video-ko details ong·e na·simangna skianggen ne. Indakemna link de anga na·simangna description link-o on·manaha, na·simang ian dake link-o click ka·bo ne. Ian dake link-o click ka·bo, link-o click ka·engon da·ode na·simang ia install-gipao direct install ka·na gita nanggen ne. Maikai sign up ka·na gita nanga, unode bonus na·simang man·gen. Indakemna na·simang sign up ka·a gimiknikon na·simang niangbo ne. Indakemna iano sengbo, net-rang komengahakon anga ianko maiba on ka·atkuna wifi. Da·osa download ong·a, iano MB bon·ahamo. Indakemna da·o download ong·a, ta·rakaigen. Indakemna maikai sign up ka·na gita nanga, ia gimikkon na·simang niangbo ne, sign up ka·na gita. Na·simang mai dake sign up ka·a ong·ode, na·simang bonus-ko man·gen 250-ko, indakemna na·simang video-ko skip ka·gija bon·e niangbo. Aro maikai income ka·na gita nanga. Indakemna da·ode open ong·aignok, ia open ka·atenga anga. Open ka·engon, ian dake open ong·gen, indakemna da·ode na·simang let's start na·simang nikna gita man·enga, iano click ka·ataibo ne. Indakemna da·ode iano na·simang iano code-ko nikna gita man·gen, uni ja·mano da·ode iano tick mark ka·bo, tick mark ka·emna na·simang iano na·simangni Gmail-chi iano sign up ka·bo ne. Sign up ka·bo. Da·ode anga iano sign up ka·aha, indakemna da·ode ian Gmail ge·sachi sign up ong·emna uan angni ka·giminsa login ong·aijok ne. Indakemna da·ode anga logout ka·atna. Indakemna da·ode anga Gmail gipinchi iano sign up ka·e mesokgen ne. Da·ode man·jaha ne. Ian angni sign up ka·gipakon anga login ka·ataignok. Da·ode iano angni login ka·gimin na·simang nikna gita man·enga. Ia coins-ko ne, da·o anga details ong·e ia phone ge·sakon mesokgen ne. Indakemna da·ode ia application-an free tangka kamaiani apps ong·a ne. Indakemna ia application-ni bimingde na·simang nikna gita man·enga, Quick Pay ne. Da·ode iano balance-ko na·simang nikna gita man·enga, iade coins-a ne. Coins iano 360 coins-ko nikna gita man·enga balance-to. Iako sign up ka·e man·gipa bonus-ko anga na·simangna mesokatgen. Ia coins-ton click ka·atenga. Indakemna da·ode iano na·simang check ka·na gita man·gen coins history ne. Tangka paisa nangja na·simang iade free na·simang iano man·gen ne. Indakemna da·ode na·simang ia nikna gita man·enga ia ne. Welcome bonus ne. Welcome bonus bata 250 mo. 250-ko na·simang sign up ka·ani free na·simang man·gen. Indakemna da·ode iano Telegram-o join ka·ani gong 10-ko man·a, da·ode 260 mo, 260. Indakemna da·ode bon·e coins-de 360 ong·engahane. Da·ode iano maidake income ka·na gita nanga, maikai withdraw ka·na gita nanga, na·simang video-ko bon·e niangaibo. Indakemina da·ode skanggipa anga na·simangna withdraw ka·na gita video-ko skiatchengna. Withdraw ka·na gitade da·ode ia. Indakemina da·ode iano na·simang nikna gita man·enga. Ia earning balance mo. Indakemina da·ode iano 360 coins-ni gong 3.60 tangkako man·gen ne. Da·ode iano na·simang withdraw ka·na gitade ia withdraw-o click ka·ataibo. Iano click ka·ani ja·mano da·ode na·simang iano UPI transfer iano na·simang click ka·ataibo ne. Indakemina da·ode iano redeem ka·na gitade na·simang altuae man·aigen. Iane 10,000 ba 1,000, 100, 2,000 dakon na·simang ka·na gita man·aigen. Da·ode iano 10,000 donga, 5,000 donga. Uni kri gita na·simang tangkarangko man·gen ne. Da·ode 1,000-o na·simang 1,000 gong 10 man·gen, 2,000-o 20 man·gen ne. 5,000-ode 50, 10,000-ode 100. Ian dake na·simang iano altuae withdraw ka·na gita man·gen ne. Da·ode anga na·simangna iano free man·gipa tangkako na·simangna mesokatna gita man·jaha. Iano invite-gipao click ka·bo ne. Invite-gipao click ka·ani ja·mano iachi na·simang scroll ka·aibo ne. Ia invite-gipao click ka·emingna ne. Indakemina ka·machi scroll ka·ode, uno Telegram aro ge·gittam dake uno join ka·na gita on·gen. Telegram-ni through gita, indakemina da·ode uno join ka·genchim ong·ode, na·simang gong 10 gong 10-ko join ka·ani ge·gittam man·gen ne. 30-ko na·simang unoba coins-ko free man·gen, na·simang join ka·bo, angade ka·manaha, iano nikjaha ne. Iano nikjaha. Indakemina da·ode ianode nikjaha, indakemina offer-o na·simang click ka·bo ne. Offers-o click ka·ani ja·mano da·ode na·simang maikai income ka·na gita nanga, da·ode niangbojok ne. Ino invest ka·na gita nangjawa, recharge ka·na gita nangjawa. Na·simang maikai invest ka·na gita nanga, iano invest ka·na ong·ja. Maikai income ka·na gita nanga mo. Tangkarangko ba coins-rangko maikai man·gen. Iani gimin anga na·simangna iano bang·gija skiangna. Da·ode na·simang iano seako nibojok. Iano coins first-gipao 350 nikengaba mo. 350 nikenga. Indakemina da·ode ia apps-ko na·simang download ka·na gita nanggen plus register ka·na gita nanggen. Unode na·simang 350 coins-ko free man·genok ne. Ia apps-ko download ka·ani aro register ka·ani. Indakemina na·simang jakkaljagenchim ong·ode apps-ko tangka napani ja·mano delete ka·e galaibo. Una agreba da·ode bang·a na·simang coins-ko bang·e man·jolgen ne. Indakemina da·ode ia 15,000 donga. 15,000 na·simang coins-ko man·gen. 15,000 ong·ode na·simang ia nikna gita man·enga. Upstox ia apps-ko na·simang download ka·na gita nanggen, plus register ka·na gita nanggen, plus complete KYC ka·na gita nanggen. Ia ge·gittamko complete ka·na gita nanggen. Skanggipa download ka·na gita nanggen, register ka·na gita nanggen, indakemina KYC complete ka·na gita nanggen. Ia gimikko complete ka·ani ja·manode, da·ode na·simang 15,000 coins-ko na·a free man·genok ne. Ian dake altuae na·simang coins-ko earn ka·emingna tangkako withdraw ka·e ra·bo. Aro uasan ong·aigija iano bang·a coins donga. Da·ode iano 18,000 donga ne. 18,000. Na·simang iano niaibo ne, ia apps-ni ka·mao maiko dakna gita nanga, iako complete ka·ani ja·manosa na·simangna ia coins-ko on·gen ne. Da·ode iano Trade Business India ia apps-ko download ka·na gita nanggen skanggipa. Indakemingna register ka·na gita nanggen, complete video KYC ka·na gita nanggen. Uni ja·manode na·simang iano 18,000 coins-ko free man·genok ne, 18,000 coins-ni bata tangka ong·gen mo. Apps ge·sako register ka·emingna download ka·e ia KYC complete ka·nangmang bata neng·na mo. Indakemina 18,000-ni 10,000-o gong 10 ong·ode, indakemina 18,000-ni 8,800 ong·kenmo. Iano 18 man·enga na·simang ne. 18 man·enga ian dake ne. Una agreba iano bang·a coins-rangko na·simang income ka·na gita, earn ka·na gita man·gen. Indakemuna ia mitamkode download ka·na gitamang nangaia, mitamkode game kal·na gita nanga. Ia ka·mo sechimai ne. Da·ode iano iakode na·simang nikna gita man·enga. Iako seako na·simang niaibo. Ia na·simang seako niaibo. Iano seako nimingna na·simang maiko dakna on·enga. Na·simang kal·na nangode kal·bo, register ka·na nangode ka·bo. Ian dake na·simang iano coins-rangko income ka·na gita man·gen. Bang·pret iano coins-rang tangka man·ani ne. Indakemuna na·simang iano altuae tangkarangko kamaina gita man·gen. Uni ja·mano na·simang withdraw ka·nade maming problem dongja, na·simang withdraw ka·na gita man·aigen ne. Indakemuna iano coins-de komibegipa 1100 nanga. Uni ja·manosa withdraw ka·na gita man·gen. Da·ode anga coins chu·ongkuja withdraw ka·na gitaba, indakemuna jensalo anga na·simangna coins-rang bang·a uno anga na·simangna withdraw ka·e mesoken. Indakemuna ia invite-o click ka·engon na·simang saksakgipinna share ka·na gita man·gen. Iano share ka·engon, da·ode iano copy ka·genchim ong·ode, ia code-ko na·simang copy ka·na gita man·gen. Indiba link gimikko na·simang share ka·na sikenchim ong·ode, iano na·simang nikna gita man·enga. Ia share-ko na·simang nikna gita man·enga. Instagram, Telegram, WhatsApp, ianongo share ka·genchim ong·ode, na·simang share ka·aniba coins-ko man·gen. Da·ode iano na·simang nikna gita man·engaba mo. What I will get, indakemuna you will get 100 coins on successful referral. Iano na·simang saksana iako refer ka·genchim ong·ode ba nang·ni refer ka·gipa iano register ka·genchim ong·ode nang·ni refer ka·gipako na·a 100 coins-ko man·gen ne. Ian dake na·simang refer ka·eba iano earning ka·na gita man·gen. De, da·alni video-de iasan ong·aigen. Unigimin anga na·simangna free tangka kamaianiko ra·baha. Aro nanga ong·ode free tangka kamaianide bang·a. Na·simang comment-o aganatbo. Aro invest ka·anikoba gital application-rangba donga. Iakoba anga na·simangna ra·bana gita man·gen. Ia video-ko chakchike nisoanina nisoenggipa sakantikon mitela. Aro gitalgipa mande ong·genchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·bo. Aro plus nang·ni ripengrangna ia video-ko share ka·pabo. Ia video-ko chakchike nisoanina nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.